Kaj je sad? Pa petak. Ja in, kaj pol če je petak? Pa izlazi se u mjesto, u diskoteku, kafić, kino. Dejno, daj, kaj pa ti veš o tem? Znam. Ja sam izlazio u Beogradu, Zagrebu, Skopju. No in kaj imam jaz zdaj s tem? Mogli biti zajedno. Metka. Zašto si takva? Kakšna? Lijepa. Ma daj bejš busanc. Mali, dobra ti je sestra. Svaka ti čast. Toko seljačka.